Onu yukarı doğru diksene. Yok diğer kapının kenarına. He. Ya bu da üstte sırayım. Ya bir bağlantı. He. Burası güzel olur da. Şöyle daha güzel olur. İyi rahat ol ya. Bayağı anlatılıymış ha. Parayla yapmadan istiyorsan. Ya parayla olur da. Kaç tane? Çok parayla. Çok parayla. Bunu yapmayı isteyen kesenler anlaşmak var. Burası mı burası? Burası mı? Bitince ha? Kalamayı bitince. Fırça mı çekeyim burayı da? Ha. Bir de biten yerleri çekeyim. Çektim onları çektim. Aaa sayı sana biraz. Oh be, kötü gibi oturdum. Ortada da biraz içi var.
Ben neşir edeceğim bunu.
Ekstra bir şey fırçalama yapmayacağım. Buraya nereden attı? Eski boyalardan. Eski boyalardan. Bu da ayrı bir iş ha. Bu hep ayrı bir iş bunların. Ama kendi reklamının kralını yaptın haberin olsun. Hemen göz mü? Tamam. Ya dışarıdan bakarlar ilk başta şunu der. Helal olsun adam kendi evine bunu yapmış. Demek ki işi temiz, işçiliği temiz. Yaptığı iş helal olsundur. Ben öyle düşünüyorum. Başkasına daha güzel yapar. Ha işte öyle değil mi? Hani kendi evine hani kendi sesini dökemez hesabı. Hani yapamıyor demek ki kendi evine öyle görünüyor. Zenginin biri çıkıp derse bana bundan evi döşe dese. Al sana maliyettin. İstiyor mu hala istiyorsun? Tamam hala çık. Ben gideyim halaya. Sen kendin istiyorsan. İnşallah. Yağlı boya değil mi? Yağlı boya. Güzel olmuş güzel. Vay yavrum vay. Bu hareket ettireceğim. İyi yakalamışsın sen ha. Ulan çarpma çarpma. Ya Allah Allah. Sen tutun lan. Süper. Müthiş. Aman! Gel buraya! Buraya bir kadar işte bu! Açı mı? Sen bırakın mı? Şu kuşu ne yaptın kuşu?